Bon dia Shonan, Dios bendiciona boso tur den nomber di nos Cristo Jesus. Un biaha mas nos ta reuni akinan pa nos por sclama na nos Dios. Ami ta kere cu e shelo ta habri semper cu nos ta sclama na Dios den nomber di Jesus. Un cosa cu cada hende mester compronde ta Ku e orea di Dios no ta sordo i e mana di Dios no ta kortiku ku e no por juda nos. Awor, Dios ta kla semper pa juda nos i nos mester konfia den dje. Pero si nos ta usa nos fe i na ora ku Dios ta manifestá su poder, nos ta kla. Bo ta kere ku Dios e ta eskucha bo? Anto Dios tin e poder pa hasi kualker kos na ora ku e ke i na e manera ku e ke. Nos mester ta dispuesto, nos mester ta kla semper na ora ku Dios ke obra den nos. P'esei nos ta akinan pa nos realisá nos di dos orashon. Pa nos por presentá nos bida manera un ofrenda Dios su dilanti i pone nos bida na disposishon di Dios. Ainda nos tin akinan riba e altar e petishonnan di kada hende, kada hende ku ta bini djabièrnè, ku ta pidi Dios yudansa, ku ta pidi Dios liberashon. I awor nos ta bai hasi e orashon na e fabor di kada persona, den e nomber di nos Kristu Hesus. Mi Dios i mi Tata, den nomber di nos Kristu Hesus, nos ta uní, mi Tata, den orashon, i nos ta pidi Bo, Señor Hesus, judansa. Mi Dios, ta tres ora di mardugá, mi Señor, nos ta aki na Bo cas, dilanti di e altar, pidiendo, mi Tata, judansa. Bo ta e Dios cu tin e poder pa repreendé tur e obranan di Satanas, pa repreendé, mi Tata, e spiritu di maleza, di enfermedad, di problemanan, Señor, di famia, Problemanan, mi Señor Jesus, di matrimonio, Bo ta e Dios cu ta habri caminda, cera caminda. Ora, mi Señor Jesus, nos ta pidi, mi Tata, e Señor ta scucha nos. Tene misericordia di nos tur, mi Tata. Tene compasion di Bo pueblo, mi Señor Jesus. Bin, mi Señor Jesus, pone Bo man ariba Bo pueblo, e pueblo cu mester. Ter di judansa, ó mi Dios, repreendé awor aki tur e maldishon, tur e forsanan di Satanás, e bruheria, e envidia, Señor Jesus. Mi Tata, bishitá bo pueblo awor aki, Señor. Tin un pueblo ku ta uní den orashon ku nos, tin un pueblo ku ta pidi bo, Señor, awor e transformashon di e famia, e transformashon di e yu hòmber, e yu muhé, di su kasá. Mi Tata, un persona ku ta uní awor den orashon ku nos, ku tin un miembro di su famia, mi Tata, den hospital, den un klínika, mi Señor, ku mester di un milager urgente. Hasi e milager, mi Señor, sosodé. Hasi e milager yegá einan, mi Tata, kaminda e pueblo di Señor ta, na unda e señora ei ta, e meneer ei ta. Hasi bo poder, mi Tata, alkansá nan. Mi Dios, nos ta pidi na e fabor di kada nomber ku ta akinan, di kada persona, Señor Jesus, kada petishon ku ta akinan, Señor, tresé kontesta, hasi e milager sosodé, Señor Jesus, e liberashon di e señora ei, mi Tata, di e. poder. Mi Dios, el pueblo, mi Tata, ku ta perseverá kada djabièrnè, mi Señor. Así, mi Tata, kada petishon aki, mi Señor, haña un kontesta, pa mi Tata, bo nomber wòrdu glorifiká. Asina, mi Dios i mi Tata, mi ta determiná e liberashon pa bo bo pueblo, e liberashon, e sanidade pa bo iglesia, Senhor Jesus. Manera bo palavra ta bisa, ku Senhor ta habri mi Tata e shelu pa drama riba nos e bendishonnan. Asina mi Tata aseptá nos orashon i aseptá mi Tata e orashon di tres ora di mardugá. Mi ta entregá den bo man kada petishon aki, kada orashon mi Tata ku ta mi Señor awor a subi ariba den shelu. Habri mi Señor e shelu pa skuchá kada orashon. Esei mi ta pidi bo. Den e nomber di Tata, den e nomber di Yu i Spiritu Santu. Amén. Amén. Meneer, señora, Dios bendiciona boso tur. Nos ta akinan pa entrega den man di Dios bo situacion i bo bida. Mi tin sigur cu awe, diasabra, Dios ta duna bo curashi, Dios ta duna bo forsa tambe. Cada peticion aki, Kada petishon ku ta akinan, mi tin sigur ku ta haña kontesta, e kontesta ku ta bini di Dios e Señor Hesus. Amen. Danki Dios. Nos ta bin, nos ta regresá mitar di seis ora di mainta pa nos realisá nos di tres orashon i mi tin sigur ku Dios ta skucha nos. Amén. Un bon dia, Dios bendiciona bo den nomber di Jesus. Corda, mitar di seis nos ta bek pa realisa e di tres oracion. Bendicion.